Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog xya hnub xya yam. Hnub no Pov Ntuj Ntsuab yuav coj peb rov qab mus rau lub zos Vib Nais thiab rov qab mus rau xyoo 1984, uas yog lub yeej thab nam tawg rog zos Vib Nais uas peb Hmoob coob leej ntau tus tau tso ntau tsav ntau yam thiab tau plam ntau tsav ntau yam nyob rau hauv lub yeej tawg rog zos Vib Nais no. Hnub no Pov Ntuj Ntsuab yuav los mus tham txog ib zaj neej neeg xws li nws tshwm sim nyob rau xyoo 1984, ua ntu zus los mus txog rau xyoo 1986. Yog li no peb los sab qab mloog seb thaum pib mus txog thaum kawg zaj neej neeg no ho yuav xaus li cas. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias kev hlub faus rau Vib Nais. Tsis hais yog txoj kev hlub, txoj kev txij kev nkawm, kev nkauj kev nraug, lossis kev kwv kev tij, kev neej kev tsav, peb puav leej muaj ntau ntau yam thiab ntau ntau txoj kev hmov tshua nco. Hais txog lub zos Vib Nais xwb ces peb tseem nco dub dheev tsim dub dheev rau nruab dab ntub thiab xav tig rov qab los mus rau thaum 1984, es peb sawv daws tseem hluas hluas, tseem muaj kev lom zem xauv npo nyob rau zos Vib Nais. Tej tug kuj plam tus hlub, plam tus yus nyiam yus ntshaw hauv no tuaj mus lawm. Ib txhia hla tuaj mus rau teb chaws vam meej kuj tseg ib txhia cia nyob rau hauv lub zos Vib Nais no. Es hnub no kuv yuav los mus tham txog ib nkawm nkauj nraug uas nyob rau tshwm sim nyob rau uas xyoo 1984 ntawd, seb ho yuav lom zem thiab yuav tu siab deev siab npaum li cas yom. Es peb los mus soj qab mloog. Zaj no hais txog ib txwm nkauj nraug nyob rau hauv zos Vib Nais. Nws hais tias, sim neej no kuv thiab kuv niam kuv txiv nrog rau kuv ob tug kwv, lub sij hawm thaum ua ntej peb tseem nyob rau sab Los Tsuas uas yog Nplog teb ntawd, xyoo uas 81 yuav luag tag ces peb txawm khiav tuaj mus. Kuv txiv thiab kuv niam nrog rau cov txheeb ze coj peb sawv daws khiav sab Nplog teb tuaj mus rau lub yeej tawg rog zos Vib Nais ntawd. Thaum no kuv hnub nyoog kwv yees muaj li 19 xyoo lawm, kuv yeej nto nto hluas. Ces kuv yeej yog kuv niam thiab kuv txiv thawj thawj tug tub sawv cev nyob hauv tsev, tsis hais tes qav tes num ua noj ua haus ua liaj ua teb, kuv yeej yog tus uas ntaus thawj hlo. Ces nyob rau xyoo no kuv txiv lawv kuj cia siab hais tias yuav pum peb cov me nyuam khiav tuaj mus kom pom kev vam meej, vim lub teb chaws nyob tsis tau lawm, luag teb luag chaw khiav tag tuaj mus lawm ces peb yuav sib raws tuaj mus, tej neej tej tsa txheeb ze luag tuaj mus tag lawm. Ces nyob rau xyoo no kuv txiv thiaj li txiav txim siab coj peb sawv daws tuaj mus, phoom tuaj mus rau sab Thaib teb. Lub sij hawm no 1981 yuav luag txuas rau 82 ces peb txawm phoom tuaj mus txog rau zos Vib Nais. Thaum no peb yeej tseem txom nyem heev, tiam sis yog muab piv rau ib txhia uas peb tuaj ua ke ces peb tsev neeg kuj yog tsev neeg uas tsis txom nyem npaum li lawv thiab. Vim peb muaj cov kwv tij cov neej tsa uas lawv xub xub tuaj mus nyob rau hauv lub zos Vib Nais, xum Vib Nais no lawm, ces peb tuaj txog peb kuj tau chaw tuaj mus dai lawv, thiab lawv kuj txais tos peb muab chaw nyob, muab puas tsav puas yam, tsis hais pam vov chaw pua lauj kaub tais diav tib si rau peb, kom peb peem peb lub neej. Yog li no xyoo peb tuaj txog, kuv txiv coj peb tuaj txog ces kuv yeej yog ib tug tub hluas uas tiav tiav hluas nto nto hluas lawm. Sij hawm no peb tuaj txog mas lub zos Vib Nais yuav luag txog 30, ces kab hais tias peb tuaj nyob li ob lub hlis ntau xwb ces txog 30 lawm. Ces thaum no lub sij hawm 30 ze zuj zus, kuj tham qhia rau peb sawv daws ib co, tej zaum ib txhia tsis tau nyob hauv zos Vib Nais lawv tsis paub hais tias lub zos Vib Nais nws zoo li cas, lom zem xauv npo thiab neeg nyob coob npaum li cas. Nyob rau xyoo no ces kuv yeej npaj rau lub tsiab 30, vim kuv nto nto hluas lawm. Ces peb tuaj txog kuj tsis tau muaj phooj ywg thiab, tsuas yog kuv cov niam ntxawm txiv ntxawm lawv muaj ob peb tug ntxhais, lawv ho tsis muaj tub ces lawv muaj ob peb tug ntxhais. Ces kuv cov phooj ywg xub xub thawj ces yog kuv cov muam. Vim rau qhov kuv cov txiv ntxawm lawv ho tsis muaj tub ces kuv tuaj ces yog cov uas txheeb ze ces yog kuv niam ntxawm txiv ntxawm ces lawv muaj cov ntxhais xwb ces kuv cov muam no yog kuj yog ib co muam uas yau kuv me ntsis xwb, lawv li 16 17 xyoo ntawd. Ces npaj no peb kuj tuaj nrog lawv nyob ua ke. Peb uas cov hluas ces kuv tseem tuaj tom qab tiam sis lawv tuaj ntev ntev lawm, lawv twb tuaj tau ob xyoos peb xyoos ces lawv thiaj li qhia kuv hais tias, txog lub tsiab 30 lawm mas txhua txhua xyoo mas dhau los mas lom zem heev. Tej nkauj tej nraug tej neeg coob li coob thiab noj peb caug lom zem xauv npo. Mas kav tsij npaj na, kav tsij npaj es npaj khaub ncaws laiv, xaws khaub ncaws laiv. Lub sij hawm no kuv tsev neeg kiag ces kuv yog tus tub hlob thiab kuv tsis muaj muam, ces kuv yuav tau npaj khaub ncaws xws li kuv yuav tau ua paj ntaub. Mas kuv tuaj nrog kuv cov muam ntawd lawv nyob ces lawv yeej qhia qhia paj ntaub rau kuv ces kuv yeej txawj txawj ua paj ntaub ces kuv yeej ua kuv paj ntaub coj los xaws khaub ncaws hnav. Xyoo no npaj kiag li peb lub hlis ntau xwb ces twb txog 30 lawm ces kuv sib sib zog los mus npaj. Thaum lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ob ce khaub ncaws los mus ua peb caug. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau ces lub tsiab 30, cim paj tsiab 30 xyoo no los txog kiag. Sawv daws tawm zam, hnav zam zom zaws, ces kuv cov muam ntawd lawv kuj muaj tus puav hluas nraug thiab. Ces kuv tsis paub leej twg ces kuv txawm nrog kuv cov muam peb mus noj peb caug. Thaum no peb tuaj txog mas peb nyob rau sab Xuam Plaub Loj, lawv hu ua Xuam Plaub Loj no mas yog nyob rau sab puag tim Paj Npawv. Ces txog peb caug ces kuv nrog kuv cov muam thiab lawv ob peb tug hluas nraug peb txawm tuaj mus noj peb caug, peb tuaj mus pov pob nram Tshav Npas. Lub sij hawm no peb caug hauv Tshav Npas yog ib lub tsiab peb caug uas tag nrho zej zog lawv tuaj xoom ib mus txog xoom xya xoom yim, xoom cuaj, lawv kuj tuaj noj peb caug tid tag nrho. Sij hawm no tub ntxhais hluas ces tuaj npaum nkaus li uas cov muv uas ya es tsiv ib sob sob, tsis paub lauj, nkag mus txog nrad mas neeg coob li coob. Kuv kuj yog ib tug tub hluas uas hais ncaj ncaj kiag tias kuv nyob sab Nplog teb tuaj, kuv nyuam qhuav tuaj tshiab tshiab ces kuv yeej tiav hluas rau Nplog teb lawm. Ces hais txog kwv txhiaj lus taum tej ntawd ces kuv yeej txawj. Kuv yeej txawj uas hais kiag hais tias lwv tau hluas nkauj tham ntag. Ces nyob rau xyoo no kuv kuj npaj siab hais tias mus lub paj tsiab 30 ces yuav ntsib hluas nkauj, ces yuav tau hais kwv txhiaj sib lwv ntag. Yog li no kuv mus txog nram, kuv thiab kuv cov muam peb mus txog nram Tshav Npas, kuj mus ncig ncig, tseem nco zem zuag hais tias thaum ntawd Lis Txais lawv tseem tuaj ua ib lub sam thiaj uas hu nkauj, mas cov tub ntxhais hluas feem coob coob mas los ntsauv lub sam thiaj ntawd, lawv hu nkauj rau saud. Ib lub sam thiaj no yog uas kuv nco zem zuag hais tias puas yog koom haum haum xeeb lawm los tsis yog thiab, los kuv nco tsis tshua tau zoo lawm. Ces nco zem zoo li ntawd mas lub sam thiaj ntawd mas muaj cov tub ntxhais hluas lawv tuaj hu nkauj lom zem rau saud. Ces kuv kuj ncig mus rau uas sab puag tom uas no lub tshav uas lawv ntaus ntaus npas. Ncig ncig mus txog tod ces ua cas pom ob peb tug hluas nkauj sawv tod, ces cov laus mus vij vog mloog hais kwv txhiaj. Ces npaj no mas kuv mus txog ces muaj peb tug hluas nkauj. Ces thiab no peb tug hluas nkauj ntawd mas muaj ib tug hluas nraug uas pov pob no lawv xwb, tiam sis lawv tab tom sib lwv kwv txhiaj yam lom zem xauv npo. Ho cov niam cov txiv cov nqa thev loj thev me los yeej vij vog mus kaw lawv cov kwv txhiaj. Ces kuv thiaj xav tias ab, sim txav mus mloog thiab seb lawv hais zoo npaum li cas thiab puas lom zem heev. Ces kuv txawm txav kiag mus ib nyuag uas fawb uas cov niam cov txiv uas lawv tuaj mus kaw kab xev uas kaw lawv cov kwv txhiaj ntawd, kuv txawm txav kiag mus. Ces kuv yeej hnav kuv ib ce zam thiab. Thaum lub sij hawm thaum kuv mus kiag txiv kiag mus txog hauv ces lawv txawm tig ntsia kuv zom zaws. Ces kuv hnav ib ce khaub ncaws dai nyiaj thiab. Ces muaj ib tug hluas nkauj txawm hais kiag kuv hais tias, leej nus, los peb pov pob ua ke os. Ces kuv saib kiag mus tom ib sab ua cas muaj tib tug hluas thiab xwb. Tus hluas ntawd kuj kab tias nrog kuv ib phaum thiab xwb. Ces sam sim ntawd yog uas ib tug hluas nkauj tseem tab tom hais kwv txhiaj, ces muaj ib tug txawm uas hais kuv li ntawd ces kuv txawm txav kiag mus kuv tias, o, nrog nej pov tau thiab los? Sij hawm no ces kuv teb kiag no rau nws ces nws tias, tau mas, es peb cov no twb yog hluas nkauj xwb ne, thiab tsis tas li no los ntawm no yog lub tshav noj tshav haus, lub paj tsiab peb caug, tsis muaj leej twg tuag li, txav los ces peb pov ua ke, seb koj puas kam, kam no ces los peb sib lwv kwv txhiaj yom. No ces cov uas niam cov txiv ntawd txawm tias, koj kav tsij mus nrog lawv pov mas, peb tug hluas nkauj tod koom ib tug hluas xwb, tus hluas nyob tsam ib pliag tus hluas no tsis yeej na, ces koj los ib tug ntxiv thiab ces kom lom zem yom. Cov niam cov txiv lawv txawm hais zom zaws ntawd ces kuv txawm tig mus saib kuv uas cov muam uas peb los ua ke ces lawv txawm nyob sab nraud, lawv txawm tias, lawv saib kuv ces lawv txawm tias, kav tsij nrog cov hluas nkauj koj lwv kwv txhiaj na, es peb mus pov pob tod los ib pliag mam sib nrhiav. Ces kuv cov muam lawv txawm dhau mus lawm. Ces npaj no kuv nrog lawv pov pob, ces tus hluas nkauj sab tod nws hais nws zaj kwv txhiaj xaus kiag, ces tus hluas ntawm kuv ib sab txawm teb kiag ib zaj thiab. Thaum nkawd teb ib leeg ib zaj tag lawm ces tus hluas nkauj uas nws caw kuv los, nws hu kuv los pov pob, nws txawm tias, yog koj tsis xav li cas no, seb koj uas puas kam hais ib zaj rau peb, peb mloog yom. Txog ib lub paj tsiab peb caug lawm es nej cov hluas nraug nej hais ib zaj rau peb mloog yom. Ces kuv txawm xav xav kuv tias, ab, xyov yuav hais zaj twg ne. Ces kuv ib nyuag ncia ntev zog ces tus hluas nkauj rov qab hais tias, yog koj txaj txaj muag no ces cia kuv hais rau koj ua ntej yom, seb uas puas raug koj chua es koj mam teb kuv. Ces tus hluas nkauj ntawd nws txawm pib kiag ib zaj kwv txhiaj, ces nws zaj kwv txhiaj nws hais txog nws tuaj lub tsiab peb caug no yog thawj thawj xyoo thiab, vim lawv los lawv nyuam qhuav tuaj txog, ces nws tsis muaj ib tug phooj ywg, tsis muaj ib tug hluas nraug, es nws cia siab hais tias lub tsiab peb caug no yuav ntsib ib tug hluas nraug zoo li kuv no. Ces nws hais nws zaj kwv txhiaj tua qha rau kuv ntag. Ces nws hais nws zaj tag nrho ces kuv txawm teb kiag, ces kuv teb kuv zaj rau nws ces kuv kuj hais qhia rau nws hais tias kuv los kuj yog thawj thawj, peb nyuam qhuav tuaj txog xyoo no thiab xwb, kuv los yeej tsis muaj leej twg thiab, tsis tau pom ib tug hluas nkauj, tsis tau nrog leej twg hais ib lo lus li. Ces no yog thawj thawj zaug, cia siab hais tias kuv yuav paub nws ua ib tug phooj ywg zoo. Ces wb txawm sib hais kwv txhiaj ntawd nthav ib leeg ib zaj tag nrho ces cov niam cov txiv txawm hais tias kom wb rov qab hais dua, vim wb hais tau uas sib chob heev. No ces tus hluas nkauj rov qab teb kuv ib zaj, ces kuv rov qab teb nws ib zaj, ces wb hais ib pliag kab tias ntshe mus ib leeg li rau txoj kwv txhiaj lawm. Ces cov niam cov txiv txav los coob heev, rau qhov wb hais lom zem heev ces cov niam cov txiv ib co mloog ib co kuj los kaw. Ces thaum no lawv wb hais mus lwv mus lwv los ces zoo nkaus sib muaj siab lauj. Ces tos nco twb ho tav su lawm lauj. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm yaum hais tias kom peb mus noj su ua ke. No ces muaj ib tug niam tais nws tuaj kaw peb li kwv txhiaj thiab, ces nws txawm hais tias, yog nej cov me nyuam tsis xav li cas no ces nej mus noj fawm tom kuv tab laj, es nej txhob khiav mus qhov twg, noj fawm tom kuv tag no ces peb rov qab tuaj, nej rov qab tuaj hais kwv txhiaj rau peb mloog thiab peb kaw yom. Ces kuv txawm hais tias, es niam tais koj muag fawm thiab los? Ces nws tias, kuv muag ntawm sab uas tab laj ntawd xwb. Kuv los kaw nej li kwv txhiaj xwb, yog nej tsis xav li cas no ces coj nej tsib tug hluas no nej mus noj fawm tom kuv, noj mov tom kuv, mam rov qab los hais dua yom. No ces peb txawm sib tham zom zaws ces peb tias ua li mus kuj mus. Ces peb mus noj fawm tag ces hnub ntawd peb rov qab los lwv kwv txhiaj ib hnub tsaus ntuj ntais. Ces lub paj tsiab peb caug thaum hnub xiab ib ces wb sib ntsib sib paub li no ces kuj ua rau wb txoj kev nkauj nraug sib raug zoo. Ces wb noj peb caug lub cim paj tsiab peb caug no tag, ces kuv tau nws ua kuv tus hluas nkauj, ho nws los nws tau kuv ua nws tus hluas nraug. Yog li no wb ob leeg wb kuj tau sib tham, sib qhia siab, ces kuv yeej tau mus tham, mus nrog nws txuas lus nyob tom tsev. Mas lawv yog cov Hmoob uas nyob rau tim khej ib, cov hluas nkauj uas nyob tim khej ib. Ces kuv mas kuv nyob tim uas khej plaub loj, ces yeej mus tham tham tid ces wb txoj kev sib hlub suav hnub suav hmo loj hlob zuj zus. Nyob rau xyoo no ces wb sib paub los mus tau, wb sib tham tau uas yuav luag plaub lub hlis kiag, ces sib sib swm li lawm. Kuj xav hais tias ib sim neej yus thawj tug hluas nkauj uas yus ntsib yus pom thiab nyiam heev, ces yeej npaj siab hais tias tej zaum lub xyoo tom ntej xwb yuav sib yuav, kuv yuav yuav nws ntag no. Ces kuj yog ib qho uas wb cia siab heev, wb ob leeg kuj ua cia siab hais tias yuav npaj siab sib yuav rau lub xyoo tshiab tom ntej. Mas peb nyob rau hauv xum ces lub sij hawm no ces peb cov tub hluas ntxhais hluas ces cov mus kawm ntaub kawm ntawv ces yeej niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv. Rov qab los txog tsev ib txhia kuj los mus ntaus nyiaj, ib txhia kuj los mus xaws paj ntaub. Peb cov tub hluas ntxhais, peb cov tub hluas hais kiag tias peb cov tub hluas nyob rau xyoo ntawd thiab cov nyob hauv rau Vib Nais ces feem ntau ntau ces peb yeej txawj paj ntaub txhua tus li na. Vim rau qhov lub sij hawm nws peb kawm ntaub kawm ntawv tag ces peb los tsis muaj dab tsi ua, tej hnub vas xaum vas thiv ces peb tsis muaj dab tsi ua ces yeej yog los ua paj ntaub es coj los mus pauv nyiaj thiab xa tuaj mus rau teb chaws Amelikas tej no, thiab kuj ua muag hauv xum thiab. Mas peb cov tub hluas kiag ces yeej uas txawj txawj ua paj ntaub ua hnav. Tsis tas li ntawd los ib txhia kuj yog cov uas txawj txawj mus ntaus nyiaj ntaus xauv ntaus tswb ntaus ncais, mas ua ib qho a xij rau peb cov tub hluas nyob rau phaum ntawd. Ces npaj no kuv los kuv kuj nyiam thiab kuv kuj xav kawm ntawv ces kuv yeej mus kawm ntawv. Ces kuv kawm ntawv thiab kuv ho los mus kawm ntaus nyiaj. Kuv los kawm ntaus nyiaj thiab kuv kawm ntawv thiab ces hnub uas tsis kawm ntawv ces vas xaum vas thiv ces kuv los mus ntaus nyiaj. Ces peb cov tub hluas nyob rau xab maim ntawd ces peb yeej uas coj li no ua li no yuav luag txhua leej li. Ces thaum no kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb txoj kev sib hlub loj hlob ua ntu zus los, los mus txog rau xyoo yuav luag kawg, ces txhais tau tias wb sib tham yuav muaj ib xyoo lawm, ces lub xyoo tshiab tom ntej wb npaj siab tias yuav sib yuav. Ces poob nroo los mus rau xyoo 1982 ntawd ces peb cov niam cov txiv lawv ib txhia ces lawv xam phaj tuaj mus Meskas tag, ces lawv yeej tawm npe ua ntu zus tuaj mus li. Ces thiab no lauj, kuv niam thiab kuv txiv txawm hais rau peb cov me nyuam hais tias cov kwv tij cov txheeb ze lawv mus tag lawm, ces ntshe kuv txiv yuav xam phaj es yuav coj peb sawv daws cov me nyuam mus lawm teb chaws Amelikas. Ces pib ua rau kuv txhawj lauj, pib ua rau kuv txhawj. Npaj no ua rau kuv txhawj ces kuv txawm xav ces kuv tias, yog li mas ntshe kuv yuav tau yuav poj niam ua ntej es mam mus Amelikas. Thaum no ces kuv pib muab kuv txoj kev hlub coj los ua qhov loj lawm. Ib qho kuv pib kawm ntawv tsis tau lawm los kuv pib txhawj, ces kawm ntawv los kawm tsis tshua tau, qhaj qhaj ntawv, pheej mus nrog tus hluas nkauj nyob feem ntau. Ces npaj no kuv kawm yuav luag tag uas mas thab nyoos, kawm yuav luag tag mas thab nyoos xwb ces kuv kawm tsis tau lawm ces kuv txawm tsum. Kuv txawm tsum ces lub tsiab peb caug los yuav luag txog ces kuv txiv mas kuv txiv yeej coj peb sawv daws uas raws uas kuv ib tug txiv ntxawm xwb ces npaj no kuv tus txiv ntxawm lawv tawm npe kiag mus Amelikas, lawv tawm npe kiag lawv mus ua ntej lawm. Ces peb nyob kiag lawv lub tsev, thiab no ces peb los nyob kiag lawv lub tsev. Ces kuv txiv yeej hais rau kuv hais tias, o, me tub na, koj tshuav peb tug kwv thiab peb tug kwv tseem yau, ces li cas los koj txiv ntxawm lawv mus lawm, ces kuv yuav xam phaj coj peb xam phaj peb mus lawv txiv ntxawm lawv qab, rau qhov kwv tij tsis muaj tsawg leej tsawg tus ces yog lawv mus lawm ces ib txhia cov hlob twb ho mus dhau tid tag lawm thiab ces peb yuav tau lawv qab. Thaum no ces kuv hais kuv txiv tias, yog kuv txiv tias yuav mus los kuv yeej tsis xav li cas thiab, kuv yeej npaj siab yuav mus thiab ntag. Tiam sis kuv hais kuv txiv tias yog li ces kuv thov kuv txiv es cia kuv yuav poj niam tag es peb mam mus puas tau. Thaum no ces kuv txiv kuj hais tias, tau tiag, tsuas yog tseem tham ua ntej xwb. Yog koj nyiam leej twg, koj yuav yuav leej twg los kuj npaj siab es yuav, yuav tag es peb mam li mus, es thiaj coj tau koj tus nyab nrog koj mus. Kuv yeej zoo siab twj ywm tias kuv txiv yeej pom zoo thiab kuv txiv yeej ua tsis txwv. Thaum no ces kuv rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj tham, ces kuv tus hluas nkauj hais tias, tau kawg, wb yeej npaj siab yuav sib yuav lawm ces nyob ntawm koj npaj tau koj xav tias koj yuav tuaj coj kuv hnub twg, ces kuv yeej npaj nyob hauv tsev tos koj xwb. Vim hluas nkauj hluas nraug kuv yeej ntseeg tias kuv muaj koj ib leeg, thiab ntseeg tau tias koj muaj kuv xwb. Txoj kev sib hlub sib nco npaum li no lawm, yog wb tsis sib yuav ces nyob tsam dhau qhov no mus sib nrhiav tsis tau. Ntuj dav li dav deb li deb ces yog hla mus sab tid lawm ces xyov puas yuav sib nrhiav tau. Kuv yeej tsis cia siab li. Ces kuv tus hluas nkauj yeej hais li ntawd rau kuv thiab ces wb sib tham sib tham txog qhov tias teem yuav sij hawm sib yuav. Ces wb yeej sib teem txog hais tias wb yuav yuav lub caij twg, ces kuv los nrog kuv txiv tham ces kuv txiv tias, yog yuav yuav ces noj peb caug kiag tag nrho xwb ces yuav. Rau qhov lub sij hawm ntawd mas yog ib lub sij hawm uas zoo heev, mas noj peb caug, muab lub tsiab peb caug noj tag nrho ces yuav es ua tshoob ntag. Ces kuv yeej rov qab mus tham rau kuv tus hluas nkauj hais qhia nws tias kuv txiv pom zoo li no, kuv txiv hais tias cia lub paj tsiab peb caug uas yuav los txog no dhau plaws ces kuv tuaj yuav koj, kuv tuaj coj koj. Thaum no ces wb ob leeg yeej uas txiav txim siab li no lawm. Tiam sis muaj qee yam sim neej no luag tej hais tias ua neej tsis pom tom ntej, taws tes tsau yeej tsis pom peb dag deb li. Qhov no yog ib qho uas niaj hnub no kuv laus tag los yeej tseem nyob kuv lub siab, xam tsis pom rau tag kis. Ces thaum no kuv uas yeej npaj siab li ntawd lawm ces kuv tus hluas nkauj wb yeej tsis muaj kev cov nyom dab tsi. Ua cas lub sij hawm dhau mus tau tsis pes tsawg lub vas thiv xwb, nyob rau ib hmo ces kuv txawm tsis tau mus nrhiav kuv tus hluas nkauj lawm. Ces thaum ntawd peb tseem tab tom sib zog ntaus cov uas xauv nyiaj, mas lub tsiab peb caug mas neeg xaj uas xauv nyiaj ntau ntau yom. Ces kuv thiab kuv cov phooj ywg peb tseem sib zog ntaus cov xauv nyiaj, rau qhov lawv xaj ib leeg li uas tsib rau lub ces yuav tsum ntaus kom mus thas rau 30, mas cov uas neeg xaj lawv thiaj tau siv, thiab ib txhia lawv kuj yuav xa mus rau teb chaws Amelikas thiab no ces cov xauv ntau ntau ces kuv txawm tsis muaj sij hawm mus nrhiav kuv tus hluas nkauj tau muaj li peb plaub hmo. Ces kuv muab cov xauv ua ua ces ntaus tag nrho, rub tag nrho cov uas khawb tej ntawd ces tshuav cov tswb ces kuv txawm tias cov tswb ces tseem yuav ham thiab ces muab nws quj cia xwb, muab nws quj cia. Hmo ntuj ces kom kuv muaj sij hawm mus nrhiav kuv tus hluas nkauj rau hmo ntuj. Rau qhov lub sij hawm ntawd mas peb nruab hnub los peb sib sib zog ntaus, hmo ntuj los peb yeej ntaus ib hmos ib hmos txog ntua li 10 moos tej ntawd ces mam li pw. Ces thaum no kuv tsis tau mus nrhiav kuv tus hluas nkauj tau li peb plaub hmo lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuv thiaj xav tias hauj lwm sib zog lawm ces kuv ua nruab hnub xwb, kuv ntaus nruab hnub xwb, hmo ntuj ces kom kuv khoom sij hawm kuv yuav mus nrhiav kuv tus hluas nkauj. Nyob rau hmo no ces kuv thiaj txiav txim siab li ntawd ces kuv tias ua hauj lwm tiav tiav tag ces twb tsaus ntuj li uas yuav luag 8 moos lawm, ces kuv thiaj npaj siab mus. Thaum no kuv mus txog pem uas tus hluas nkauj tsev ces ua cas lawv tsev nyob ntsiag to, nyob ntsiag to li ne. Ces ib pliag muaj ib tug txawm dhia tuaj. Kuv mus nyob sab nraud ces txawm muaj ib tug dhia tuaj qhib kiag qhov rooj, ces los nqa tau ob lub tais, los nqa tau ob lub tais tawm lawm. Ces kuv txawm qhib, kuv txawm ua lawv qab kiag mus saib hauv tsev seb puas pom leej twg no. Ua cas taws teeb cia xwb ho tsis pom neeg lawm. Ces thaum no uas kuv ua ib nyuag hnyav siab hais tias ntshe muaj dab tsi, nyob tsam muaj dab tsi rau lawv lawm no yom. Ces npaj no uas kuv txawm tawm lawv kiag tus hluas ntawd qab caum kiag mus tod. Ces ua cas lawv mus txog tod ces lawv coob coob nyob tod, coob coob nyob tod ces npaj no ces lawv uas sib tham coob coob hauv uas lawv ib tug txiv hlob tsev. Ces kuv mam li mus hnov cov lus, kuv mam li mus hnov cov lus uas lawv sib tham hais tias lawv uas sawv daws npe tawm ib txhij lawm. Ces lawv yeej npaj mus ua ke, lawv tawm npe tib txhij ces lawv mus ua ke. Ho yog leej twg tsis tau npaj siab yuav mus lauj no ces kom mus khij npe cia, mas nyias hais nyias tsev neeg. Ces lawv cov no ces yog lawv tuaj ua ke, kuv tus hluas nkauj nws niam nws txiv thiab lawv cov txheeb ze ces lawv tuaj ua ke, lawv ib pab ces lawv yuav mus ua ke no. Ces thaum kuv mus hnov tham li no tag ces kuv tus hluas nkauj los kuj nyob rau hauv thiab. Ces thaum lawv hnov li tham tag ces kuv tus hluas nkauj pom kuv nyob rau no qhov rooj saib ces nws thiaj li, kuv coj co tes nws thiaj tawm los. Ces kuv hais nws tias, es nej cov txiv hlob lawv sib tham hais tias tawm npe no, lawv twb tawm npe xuj tom ntej no lawv yuav mus los? Ces kuv tus hluas nkauj ntsej muag yeej ntshaus ntshaus ces nws teb kuv tus ntshaus ntshaus hais tias, yog los mas, es ua cas ob peb hmo no koj tsis tuaj ntawm kuv, es yog koj muaj dab tsi es hmo no koj nyuam qhuav tuaj? Nws hais lub suab npej plis tias nws ua nyuaj nyuaj siab heev. Ces kuv txawm nug nws tias, o, qhov kuv tsis tuaj mas twb yog kuv tseem sib sib zog ntaus kuv cov xauv nyiaj lawv xaj ntau, tseem sib sib zog ntaus rau lawv xwb es thiaj tsis khoom tuaj xwb, Hmo no kuv thiaj txiav txim siab tias muab tso tseg es tuaj nrhiav koj no. Tus hluas nkauj txawm hais kuv tias, ua cas koj yuav saib koj cov hauj lwm muaj nqis ua luaj? Kuv txawm nug nws tias, yog muaj dab tsi tiag no ua cas koj hais li ko? Ces nws txawm tawm kiag los nraum zoov, ces tuav kiag kuv tes wb mus kiag ib nyuag tsem uas tsev sab tod ces nws hais kuv hais tias, koj puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb npe twb tawm lawm no? Kuv tias, aw, es koj niam thiab koj txiv twb mus ua npe thaum twg lawm na tiam sis tawm na? Ces kuv tus hluas nkauj hais kuv hais tias, kuv txiv lawv twb ua npe ntev lawm os, tab sis mas tshuav peb yawg ces peb yawg ho haus yeeb ces peb yawg poob ob zaug lawm, ces npe tsis txawj tuaj. Ces xuj no ces ua cas npe cia li tuaj. Ces kuv tsis paub tias ua cas ho tuaj lub sij hawm no ces peb npe yeej tuaj tag ces peb hnub hmo ces peb twb mus kuaj tag lawm. Peb twb mus xees npe twb mus kuaj tag, peb yeej phaj tag lawm. Kuv hais koj tias sij hawm tam sim no ces tshuav ib lub hlis ntau xwb peb tawm npe peb mus lawm. Seb koj hais cas rau kuv lauj, raws li wb cov lus wb tau hais tseg. Koj tias cia lub xyoo tom ntej es noj lub paj tsiab peb caug dhau tso, wb mam li mus nyob ua ke no, tab sis tsam no zoo no no koj yuav ua li cas? Thooj txhij nrog nws lo lus thaum kuv hnov kiag li ntawd, ces kuv lub siab mas puv thiab ceev mas npaum nkaus li uas xob laim ib laig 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 rau kuv uas ib ce tshee nas kub lug xwb. Kuv tsis paub yuav hais li cas rau nws ces kuv thiaj li zoo yom, ces kuv hais tias, yog li ua li no ces wb uas sib yuav ua ntej xwb las. Yog cia koj mus, koj yeej paub, thaum ub koj yeej hais rau kuv hais tias yog dhau qhov no lawm es mus rau lub teb chaws tim ub lawm, ntuj dav li dav deb li deb xyov wb puas yuav sib nrhiav tau. Yog zoo li no kuv yeej tsis cia siab hais tias wb yuav sib nrhiav tau li. Yog nej twb tawm npe tag li no lawm ces yuav sib zias tsis tau nyob lawm. Yog zias koj ces yuav poob tag nrho koj niam koj txiv lawm. Mas ua li no, cia kuv mus nrog kuv txiv tham tso, es seb tau li cas no ces kuv mam rov qab tuaj nrog koj tham nawb. Tus hluas nkauj ua lub ntsej muag quaj dhawv dhi rau kuv hais tias, es tseem yuav mus tham li cas thiab? Koj yuav kuv tsis yog koj niam thiab koj txiv yuav na. Es yog koj tsis yog txiv neej yawg los cas? Hais li no rau kuv ces kuv tias, yeej yog hos, tiam sis peb ua neeg nyob kuj yuav tsum mloog cov laus thiab cov laus yog cov uas lawv paub dua, mas lawv yuav nrhiav kev tawm zoo rau wb dua. Li cas los kuv yeej tsis pub koj plam ntawm kuv li, koj txhob txhawj kiag li na. Ces kuv hais nws tag nrho ces nws yeej quaj zuav zuav rau kuv lawm ces kuv tias txhob quaj, txhob quaj, es kuv rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv tham, tag kis kuv tuaj nrog koj tham, kuv tuaj teb rau koj, wb yuav ua li cas, yeej yuav tsum muaj chaw mus xwb. Ces npaj no kuv tig kiag rov qab los tsev lawm ntag. Ua nyuaj siab heev ces kuv khiav puag tim khej ib los rau khej plaub twb tsis nco pes tsawg uas nas this kuv twb dhia los txog tim tsev no. Ces kuv txiv thiab kuv niam twb pw tag ces kuv los hu kuv txiv, tsa kuv txiv nrog kuv txiv tham ces kuv qhia kuv txiv hais tias hais txog kuv tus hluas nkauj es lawv tawm npe lawv yuav mus lawm, mas lub hlis tom ntej xwb ces lawv mus lawm, lawv npe twb tawm tag lawm, ces lawv twb mus kuaj lawv npe tag. Yuav ua cas lauj? Kuv tus hluas nkauj no kuv nyiam heev thiab kuv hlub nws heev, wb yeej sib hlub heev. Tsam no yog plam nws ces ntshe kuv yuav tsis nyob ua neeg li. Ces kuv txiv hais kuv hais tias yog lawv twb tawm npe lawm ces koj txhob mus zias lawv os. Thiab ua li no, koj mus hais nws seb nws hais li cas, thiab mus nug zoo zoo hais tias tawm tiag los tawm dag, lawv npe tuaj tiag los tuaj dag os. Nyab tsam ho tsis zoo li koj xav thiab nws ho nkag siab yuam kev thiab xwb, mus ua tib zoo nug zoo rau. Ces thaum no kuv txiv yeej hais txhua tsav txhua yam rau kuv tag hais tias yog sib zias nyob ces yuav poob lawv uas tsev neeg tag nrho, khij tsis tau ib tug nyob yom. Yog khij ib leej twg nyob lawm ces yuav ua rau lawv poob. Ces kuv tham rau kuv txiv tag nrho ces kuv txiv thiaj qhia kuv tias kom mus nug zoo tso, mam li rov qab los sib tham dua. Ces tag kis tshiab ntawd kuv thiaj li mus, kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob ces mus tham mus nug nws. Ces nws yeej tias tuaj lawm tiag tiag, peb npe yeej tuaj lawm tiag tiag. Peb cov txiv ntxawm txiv hlob thiab cov phauj lawv npe yeej tuaj ua ke tag nrho. Ces lawv ib pab uas kuv tus hluas nkauj no nws txiv thiab nws cov muam thiab nws cov kwv tij ces lawv tseem muaj lawv txiv, yog kuv tus hluas nkauj no yawg thiab pog ces lawv tseem nyob ua ke. Ces lawv yawg mas yog ib tug neeg haus yeeb ces thiaj li lawv yeej ua npe ntev lawm tiam sis mas poob vim yog khuam lawv tus yawg txiav tsis tau yeeb xwb. Ces xub no lawv tus yawg txiav tau yeeb lawm ces lawv npe thiaj tuaj no mas. Ces tus yawg txiav tau yeeb lawm ces npe thiaj tuaj. Ces tham paub meej tseeb li no lawm ces kuv thiaj rov qab los nrog kuv txiv tham. Sim neej no yus ua ib leeg tub es yog yus yuav txiav txim siab ntawm yus tus kheej ces yeej yog, tiam sis hais ncaj qha tias vim yus hlub yus niam yus txiv, hlub cov laus heev, thiab yus mloog lus, yog ib tug tub mloog lus, ces txhua tsav txhua yam thiaj li rov qab los mus xoom xuv rau yus niam yus txiv ua tus txiav txim. Ces kuv los tham rau kuv txiv tag nrho ces kuv txiv tias, tsis ua cas, yog lawv tawm npe lawm tiag tiag los ua li no, peb li cas los peb yeej yuav mus thiab. Ces kuv twb npaj mus rau npe cia lawm. Ces li cas los lub xyoo tom ntej li cas los peb yeej yuav mus li na. Es kuv thiaj hais koj tias kom ua xyoo tshiab tag nrho ces yuav mas peb yeej ua npe ces muab nyab ntxiv rau peb kiag ces tawm npe ces peb mus ua ke no. Tiam sis yog zoo li no lawm ces koj ua tub koj siab ntev. Li cas los lawv ua ntej peb yeej lawv qab os, peb yeej lawv qab mus txog tid yeej sib ntsib xwb sib pom xwb. Lub teb chaws tid yeej tsis dav luaj twg li. Lawv niaj hnub sau ntaub sau ntawv los no, ib tug nyob qhov no ib tug nyob qhov no twb sau ntaub sau ntawv sib nrhiav tau ne, tsis nyuaj li. Es kom kuv ua siab loj. Ces kuv txiv kuj ntxias ntxias kuv tag, qhia kuv tag ces kuv siab kuj loj. Ces kuv npaj no ces kuv rov qab mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob ces kuv tham rau nws ces kuv hais tias, hais ncaj ncaj, yog zias koj nrog kuv nyob ces ntshe koj niam koj txiv yuav tu siab thiab los yuav poob dua zaum ob. Ces kuv paub hais tias ntshe koj niam koj txiv lawv yuav tsis kam, rau qhov lawv twb poob npe ob peb zaug lawm. Ces zaum no yog zaum uas koj yawg ci tau yeeb ces nej npe tuaj ces ntshe koj txiv lawv yuav tsis kam rau kuv yuav koj tam sim no. Yog yuav koj ces daig kiag lawv tag nrho lawm ntag. Ces ua li no, koj mus ua ntej, nej tawm npe lawm koj mus ua ntej, xyoo tom ntej ces kuv lawv qab tuaj es wb mam li tuaj mus sib yuav rau teb chaws Amelikas. Ces thaum kuv hais no tag nrho ces kuv tus hluas nkauj quaj li quaj xwb, kuv tus hluas nkauj tias kuv dag kuv tus hluas nkauj xwb, kuv yeej tsis xav yuav nws. Yog tias kuv xav yuav nws ces kuv coj nws los xwb. Nws yeej tsis plhob yuav nrog nws niam nws txiv los mus. Lub neej no nws yog ua neej nrog kuv, nws tsis yog ua neej nrog niam thiab txiv. Yog nws paub hais tias kuv nyob ne, kuv yuav muaj tus tshiab, thiab nws mus txog tid los nws ib leeg xwb nws yuav nyob tsis tau, nws tseg tsis tau kuv, mas yuav nyuaj rau nws heev. Ces nws yeej quaj quaj rau kuv kawg nkaus. Los sij hawm no hais ncaj qha hais tias yus yog ib tug tub hluas tswv yim tsawg. Yog paub li thaum ntawd zij kiag nws coj kiag nws los, es txawm muaj dab tsi los teeb meem mam li daws tom ntej ces nyaj yuav tsis muaj lo lus hais tias khuv xim. Thaum no los tswv yim kuj tsis muaj, ces tus hluas nkauj yeej quaj kawg nkaus rau kuv, los kuv yeej hais tsis tau ib lo tseeb rau nws. Kuv yeej tsuas hais li kuv txiv qhia rau kuv hais tias lawv mus ua ntej es muab chaw nyob zoo zoo los, es mus sib tiv toj ces peb mus ces peb yeej mus kom ze ntawm lawv, mus ncaj ntawm lawv es thiaj mus sib tiv toj tau. Ces qhov no yeej tsis plhaj li. Ces hais tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj yeej hais tib lo hais tias paub lawm hais tias kuv siab dub kuv siab phem, kuv yog ib tug tib neeg txawj dag, yeej tsis xav yuav nws. Ces nws quaj quaj ces nws chim chim heev rau kuv ces nws hais kom kuv los tsev, nws muab kuv ntiab los tsev hais tias yog li no ces tau lawm es yog kuv hais 9 thiab 10 kuv yeej hais kuv lo lus no xwb ces ua ib siab es kom kuv txhob mus nrhiav nws lawm. Nws muab kuv ntiab los tsev ces kuv tias ub tsis tau ho, koj yeej tseem yog tus kuv hlub tshaj plaws. Hais mas kuj hais li ntawd tiam sis ua ntej koj yuav mus kuv yeej muab hauj lwm tso tag nrho kuv tuaj nrog koj nyob cun kuam txog uas hnub nej mus li hos. Ces npaj no lauj, wb txoj kev sib hlub pib ua chaw cov nyom nyob rau xyoo no, kuv los kuv yeej tsis qab siab ua dab tsi li lawm. Ces ib lub hlis ua ntej uas lawv yuav tawm npe mus ces kuv yeej mus nrog nws nyob feem ntau kiag. Hais tias ib lub hlis ntawd ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob 28 hnub li, nyob tim tsev li pas mas ob hnub peb hnub xwb. Ces yeej nyob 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 wb yeej ua nkauj ua nraug txog ntua hnub uas lawv tawm npe mus kiag. Sim neej no nej tsis paub hais tias txoj kev nkauj kev nraug es sib ncaim thiab ib tug hluas nkauj yus hlub tshaj plaws yuav ncaim yuav mus yog ib yam uas qhia tsis tau rau leej twg. Yog leej twg tsis ntsib ces yeej tsis paub hais tias mob npaum li cas thiab yus txom nyem siab npaum li cas. Cun kuaj los txog rau hnub kuv tus hluas nkauj lawv tawm npe kiag, ces lawv npaj khoom, kuv yeej mus nrog lawv npaj lawv tej khoom, tu tej khoom tib si. Tiam sis mus ces mus tu tej khoom ces lub kua muag yeej ntws suj si nrog yus tus hluas nkauj. Tus hluas nkauj los kuv tus hluas nkauj los yeej quaj txuj txwv ua tsis tsheej ib yam dab tsi. Ces wb yeej mus nyob, kuv yeej mus nrog nws nyob tau yuav luag ib hlis li niam txiv rau tim uas hluas nkauj niam thiab txiv tsev. Ces txoj kev sib hlub txoj kev uas sib cuag ncua wb yeej nyob ua ke tau yuav luag ib hlis no. Txog hnub no lawv sawv kev mus, kuv yeej mus tu khoom nrog txoj kev quaj, txoj kev mob siab. Ntuj, sim neej no sawv kev tsees es hluas nkauj npaj siab hais tias lawv yuav mus, tu nra tag nrho, paub tias tag kis ces lawv mus. Nyob rau hmo uas ua ntej yuav txog tag kis lawv mus, lub sij hawm ua cas nws yuav sai tag npaum rau yus li. Wb nyob wb yeej tsis pw ib hmos kaj ntug plaws, wb yeej tham txog wb txoj kev sib hlub, wb tham txog wb lub neej es yuav mus sib yuav nyob tim ub zoo li cas, wb yeej npaj siab cia li cas es yuav mus muaj tsawg tus tub tsawg tus kiv nyob rau teb chaws Amelikas. Wb yeej tham ib hmos yeej tsis, hmo ntawd ua cas npaum nkaus li ib ntsais muag kiag xwb twb kaj ntug lawm. Thaum no sawv ntxov kiag no ces npaj khoom tag nrho peb tuaj mus pem khib ib, tuaj mus rau ntawm tshav npas. Yog ib lub sij hawm uas kuv nco txog niaj hnub no hais tias tu siab tshaj plaws. Ib tug neeg yus hlub tshaj plaws yuav ncaim yus mus. Yam uas yus xav hais tias xyov puas yuav muaj hnub tau sib ntsib lawm, los yog yus tseem muaj txoj kev cia siab hais tias tseem yuav sib ntsib rau lub ntuj tshiab los yus txoj kev mob siab yeej tseem lub qub qaws hauv yus lub nruab plawv. Ces kuv xa nws laub lawv cov khoom thiab wb nrog rau niam thiab txiv thiab lawv tsev neeg peb tuaj pem khej ib tuaj mus txog nram tshav npas. Kuv tsis paub hais tias ua ib tug tib neeg no kua muag yuav muaj ntau tag npaum li no. Vim lub sij hawm no kuv yeej quaj puag pem no thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej quaj puag pem kev pem lawv tsev pem xoom ib tuaj mus ti nkaus nram tshav npas los kua muag nws yeej tseem los nws npaum li ntawd. Tej laus hais tias quaj quaj kua muag qhuav tag no, kuv tsis ntseeg. Tiam sis wb yeej quaj ib hmos, kua muag yeej tsis qhuav, xav thaum twg ces kua muag los. Cov quaj sawv ntxov no wb tuaj mus txog nram tshav npas los xav txog hais tias yuav sib ncaim xwb ces kua muag yeej los tag li na. Ces thaum no xa kiag tus hluas nkauj tuaj nce kiag, lawv tuaj nrhiav kiag tau lawv lub tsheb, uas lawv lub tsheb npav yuav thauj lawv cov khoom. Ces muab cov khoom coj mus nog tag nrho. Txog caij yuav sawv kev tiag tiag, sim neej no lawv kom nce tsheb, Thaib kom nce tsheb rau saud, neeg nce zom zaws. Kuv tus hluas nkauj yeej tuav kuv ruaj ruaj, yeej tsis kam nce li. Wb yeej sib tuav tes rawv, quaj sib puag rawv tsis kam nce li. Cov kuaj nws niam los mus hais ob zaug es kom wb ob leeg ua siab loj, li cas los yeej sib ntsib nyob rau teb chaws Amelikas, es mam li mus sib yuav rau tid xwb, es kom kuv los ua siab loj nws los ua siab loj. Ces nws niam thiaj li hais tau nws plam tes ntawm kuv nce rau saum tsheb. Ntuj, lub me sij hawm no yog lub me sij hawm uas muab yus txoj sia dua kiag ntawm yus mus, yus lub plawv mas tshuav nres xwb. Tsis paub hais tias thaum ntawd kuv hnov kuv ib ce cov yaum tag nrho. Saib nws nce kiag tsheb lawm, nws tiaj lias mus txog ntua saud, nws txav kiag los rau ntawm ib sab qhov rooj uas yog qhov rais. Nws yeej tseem uas quaj kua muag poob dawb vog, ncia los ncia quaj los quaj, hais tsis tau ib lo lus rau kuv li. Ho kuv los kuv yeej hais tsis tau ib lo lus. Ces wb ob sab tes yeej sib tuav ntawm qhov rais ntawd. Cuam kuaj uas lawv tiv cav tsheb, cov tsheb npav tag, wb yeej tseem tsis tso tes, yeej quaj sib ntsia ntsoov, ua rau luag tej sab nraud luag tuaj saib ces ib txhia twb nrog wb quaj. Kuv yeej tseem nco ntsoov tias tig mus saib ib txhia ces cov txheeb cov ze ces lawv yeej hlub wb heev, lawv yeej quaj nrog wb. Ces lub sij hawm no yog lub sij hawm uas kuv tu siab tshaj plaws thiab kuv mob siab tshaj plaws rau sim neej no uas los txog rau niaj hnub tam sim no. Kuv tus hluas nkauj sawv kev mus kiag, lub tsheb tiv cav tag nrho ces tib pliag ces lawv qw kom tso tes. Ces tso tes ces kuv yeej maj mam mus dhia caum lub tsheb mus txog ntua rau tom uas cov tab laj. Thaum uas mus tom no tom tshav npas no ces lub tsheb mus qeeb qeeb ces kuv yeej tseem caum tau. Tiam sis mus txog ntua tom cov tab laj uas khiaj plaub tod ces cov tsheb khiav ceev kiag lawm ces caum tsis tau. Ces kuv quaj mus kawg nkaus rau tom cov tab laj Hmoob cov tab laj uas tod. Sim neej no kuv lub siab thiab kuv lub plawv ces yuav nres kiag rau tod li lawm. Kuv zaum ib pliag zoo kuv yuav tsaug muag, kuv saib lub tsheb mus dhau plaws pa av ncho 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 ploj ntais rau pog tim pas npawv lawm. Kuv lub siab mas thiab kuv lub plawv mas yuav nres yuav nres yuav nres li. Ua neeg nyob yog sib hlub sib nco tag npaum no kuv xav hais tias ua niam txiv nyob ntshe yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev cov nyom, thiab yuav tsis muaj kev ntxeev siab li. Kuv xav li no, vim rau qhov sib hlub sib nco tag npaum no dua rhe yus tus hluas nkauj yus hlub tshaj plaws mus lawm, yus lub plawv twb tshuav nres xwb. Cov yaum ib ce tag nrho, ib pliag mas yus twb looj hlias looj hlias zoo li yus twb txoj pa twb yuav tu. Ces muaj ib tug niam tais uas kuv los zaum nres ntawm uas nws lub rooj muag khoom, ces nws los plhws kuv taub hau tias kom kuv txhob quaj thiab kom kuv txhob xav ntau nyob tsam kuv ua li cas. Ces nws saib kuv es kuv yeej co yaum ib nyuag pliag thiab tsis hnov qab ib nyuag pliag nyuag pliag, vim kuv quaj heev dhau lawm. Ces thaum no lauj, kuv quaj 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 txaus ces tus niam tais ntawd hais kuv tag ces kuv thiaj ua ib siab, kuv thiaj ua ib siab los mus tsev. Lub sij hawm kuv los mus tsev thiab kuv tus hluas nkauj tuaj mus dhau lawm, dhau los mus rau ob lub hlis tom ntej, tus hluas nkauj kuj yog sau ntaub sau ntawv los rau kuv thiab, tiam sis wb yeej ua sib tiv tauj ntaub ntawv ces yeej hais kiag tias kuv sau kuv cov ntawv ces ib zaug ces kuv sau tag plaub daim ntawv mus rau nws, ho nws los nws yeej sau tag plaub daim ntawv los rau kuv. Thaum ntawd mas kab xev uas kim kim ces peb twb tsis tshua xa kab xev ces xa ntawv xwb. Mas xa ntawv sib tham ua ntu zus ntawd tau li peb lub hlis tom qab, ces ob pib tsis hnov mas sau ntawv mus ces tus hluas nkauj txawm tsis teb lawm, txawm tsis teb los lawm. Ces ua cas nyob nyob kuv daim ntawv rov qab los. Xyoo no ces nyob nyob kuv daim ntawv uas kuv sau mus ces rov qab los. Thaum kuv daim ntawv rov qab los ces kuv thiaj li paub tias tus hluas nkauj lawv hloov chaw nyob lawm. Thaum no ces kuv nkag siab hais tias kuv tus hluas nkauj lawv khiav mus nyob lwm qhov lawm es kuv daim ntawv thiaj rov qab los. Sim neej no yuav rov qab ua ib qho chaw mob siab rau kuv. Ces kuv los muab xav, xav npaum twg los yus sau ntaub sau ntawv mus tsis tau rau nws lawm, ces haj yam nyuaj siab, tiv tauj tsis laib haj yam nyuaj siab. Ces npaj no nyob twj ywm tos, xav tias tos lawv mus nyob muaj chaw ces kuv tus hluas nkauj yuav sau ntawv rov qab rau kuv. Tos ib vas thiv dhau ib vas thiv, tos ib hlis dhau ib hlis, ua li cas tsis hnov ib tsab ntawv xa rov qab los rau kuv li. Npaj no ces kuv thiab kuv ib co phooj ywg peb txawm sib tham sib tham nyob tim chaw ntaus nyiaj. Kuv cov phooj ywg txawm zes kuv hais tias, Ab, npawg, tsis yog koj tus hluas nkauj lawv hloov chaw nyob pob, tej zaum ntshe koj tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm xwb os, es lawv thiaj li tsis sau ntawv rau koj. Yog sib nco li npaum li neb ko, peb yeej paub tias neb sib nco, neb tej ntawv mas npaum nkaus li uas tseg tsis tau ib nas this. Yog sib nco npaum no lawm, koj tus hluas nkauj txawm mus nyob rau qhov twg los nws yeej tseem khaws koj chaw nyob tau, tsuas yog koj tsis tau nws chaw nyob xwb. Ua li cas ntev npaum no twb tau ob lub hlis lawm es tsis pom uas nws sau ntawv los rau koj? Yog zoo no ces peb muab xav ces hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Koj tsis txhob vwm vwm, txhob tos tos lawm os, koj sib tham hluas nkauj. Lub sij hawm ntawd cov phooj ywg tej lus ib txhia kuj hais rau kuv npau taws, ib txhia kuj hais rau kuv mob siab, ho ib txhia kuj hais rau kuv tu siab, ua rau kuv xav thiab, xav tias tam tseeb ntshe nws mus yuav txiv lawm tiag pob li cov phooj ywg hais thiaj li tsis sau ntawv los rau kuv. Ib lub siab kuj xav hais tias, ab, tej zaum ntshe nws nyuam qhuav mus nyob tsev tshiab tshiab, tej qhov chaw tshiab es nws tsis tau paub xa ntaub xa ntawv los, lossis nws tsis tau xyeej siab xwb. Ua tiag tos, tos ib lub hlis tom qab ntxiv, ob lub hlis tom qab ntxiv, ntsiag moo to. Lub caij no ua rau kuv yuav vwm, kuv tsis hnov nws tsab xov, tsis hnov nws li moo, tsis hnov nws teb ntawv sau ntawv rau kuv ces kuv zoo ua tus neeg yuav vwm. Mov los kuv yeej tsis xav noj. Hais kiag hais tias lub sij hawm peb lub hlis uas kuv tus hluas nkauj tsis teb ntawv rau kuv xwb ces kuv poob kiag yuav luag 10 kis lus. Tsis qab siab ua dab tsi kiag, mus ntaus nyiaj los ntaus ib pliag, muab yus ntiv tes ntaus o tag, tsoo tsoo ib pliag muab yus rau tes tsoo, tsis nco qab muab nyiaj hlawv hlawv nyiaj twb yaj tag. Tej no txhais tau hais tias yus txoj kev hlub, txoj kev mob siab nws loj heev. Los tseem tsis tau tso tseg thiab, tseem pheej tos hais tias tej zaum lub hlis tom ntej, lub as thiv tom ntej yuav muaj ntawv los. Kuv ib zaug ib vas thiv twg kuv yeej mus nug tim npaum hais tias puas muaj kuv li ntawd tuaj. Lub sij hawm no peb nyob mas peb xa ntaub xa ntawv mas xa hauv npaum xwb ces tsis paub hais tias kuv xa maj mus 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 es nug tus tswv npaum tias, tus tswv npaum hais tias, es yog koj muaj hauj lwm dab tsi es koj yuav tuaj nug koj cov ntawv heev luaj, yog lawv yuav xa rau koj ces lawv yeej xa lawm. Es ntev npaum no ntau npaum no koj tuaj nug tsheej peb plaub hlis no es yeej tsis muaj neeg xa ntawv rau koj li, es koj txhob tuaj nug lawm. Kuv yeej qhia ncaj qha rau tus tswv npaum hais tias yog kuv tos kuv tus hluas nkauj tsab ntawv xwb los nws hais tias yog lawv tsis sau los ces yeej tsis sau xwb es txhob tuaj nug nug lawm, yog muaj los los lawv mam muab khaws cia. Npaum li no, txoj kev sib nco npaum li no ua rau yus yuav tuag los tuag tsis tau, yus yuav ciaj ua neeg nyob los ua tsis tau. Tu siab txog khaj rau lub hlis kiag lawm ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias tsis tos lawm, npaum li no tsis tos lawm. Tej lus uas wb cog tseg cia ua ntej yuav mus, ces wb yeej tau cog lus ntau tsav ntau yam cia hais tias yog mus es ib leeg mus ua ib lub neej lawm, tsis sib tau los tseg. Yog tias tsis sib tau, kom cog lus nco ntsoov cia txog hnub uas puv 120 xyoo, txawm nyias mus ua nyias lub neej los nco ntsoov wb txoj kev sib hlub yeej tseem cog nyob rau hauv Vib Nais. Raws li uas wb tau hais tseg, es kuv yeej xav tias nws txawm ua nws ib lub neej lawm los niaj hnub no nyias los laus nyias tag, kuv kuj tuaj txog teb chaws Amelikas no thiab, kuv kuj tuaj nrhiav tsis tau nws tsis hnov nws moo li. Es xyov nws ciaj los nws tuag, nws zoo los nws phem. Qhov no yog kuv ib zaj dab neeg uas kuv khaws cia hauv nruab siab los ib sim neej tau muaj 30 tawm xyoo 40 lub xyoo no, es hnub no thov muab hais tawm. Txawm hais tias kuv tus hluas nkauj no nws txawm ua lub neej zoo thiab tsis zoo thiab mus nyob rau qhov twg muaj tub muaj ki muaj cuab muaj yig tag lawm los kuj zoo siab hais tias tau ua ib zaug hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv lub yeej tawg rog zos Vib Nais. Es faj kuv zaj neej neeg no rau peb sawv daws tau mloog rau ua kev txhawb siab thiab ua kev kawm ua kev uas tu siab nyob rau saum huab saum cua no. Thaum kawg no kuj ua tsaug tus hlob no yom, koj zaj neej neeg uas koj muab rau kuv tham rau saum no. Kev hlub los kev hlub faus rau Vib Nais kuj yog ib zaj uas dab neeg uas zoo zoo uas peb cov hluas phaum no peb kuj tsis paub hais tias nyob rau sij hawm ntawd lom zem npaum li cas thiab zoo li cas. Kuj zoo siab tias koj tus ua niam ua txiv koj tau muab coj kom kuv muab nthuav tawm rau peb sawv daws tau mloog ua kev zoo siab ua kev lom zem rau hauv no. Kuj vam siab thiab cia siab hais tias cov phooj ywg nej yuav txhawb nqa uas Pov Ntuj Ntsuab ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Es zaj uas neej neeg uas kuv hais los mus xaus li no es thov ua tsaug ntau na, peb mam sib ntsib dua. Vam thiab cia siab rau uas lwm zaj dab neeg los lwm zaj neej neeg es yuav hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.